Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 5, a neu 33 pan 37 ciang. Tua banah khanglui mite kiangah zuauthu a na kiciam kei un. Topa tungah na kiciamnate ciampel kei unla, ama tungah na kiciam bangun tangtun un, a kici thu na za khin uh hi. Ahi zongin keimah in note tungah kong genin ah, na kiciam peuhmah kei un. Vantung tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cihleh vantung in Pasian tokhom ahi hi. Leitung tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cihleh leitung in Pasian khengakna ahi hi. Jerusalem khuapi tawh na kiciam kei un. Bang hang hiam cihleh kumpi lianpa khuapi ahi hi. Na lutang uh tawh zong na kiciam kei un. Bang hang hiam cihleh na samzang khat a kang a vom dingin na bawl thei kei uh hi. Na gen thute peuhmah uh ahi, ahite hi mah ci unla, ahi lote hi lo ci un. Hih sangin tamzaw le hoih lohna panin hong pai ahi hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.